Kodi zolakwika unkoso mulauli live. Nangasi. Kodi timafuna zina mizira. Pano ngati mukanango chimenya basi. Koso. Kuti apepani kukhosi kuna nini na. Matintero kuti nkulandireni kulikonse kumene muli in Malawi and around the world. Ndiwalandire achimwene angawa bambo Wandra Nsisha ifo wako ndati mangoti andevuza mai ndimanena kuti iwowa ndi a station manager komanso ndi munthu wa mulungu mbusa ndithu zimene timakhala kumanena ndizofunikira kwambiri chifukwa pali zina zimene timakamba pano ndi anthu amanena kuti anthu amene chakumama pemphera ndiye ife timapemphera. Yes. Komanso ndi ngati pali anthu ena amene amalikonda kwambiri dziko la Malawi. Yes. Ife timalikonda tili ngulu mmene kwambiri. Tili ngulu la anthu amene amalikonda dziko la Malawi kwambiri. Yes. Ndivomerezani nanu kuti ife timakhulupirira Ambuye, timakonda Ambuye. And sizasiya kunena zimenezi. Chifukwa mulungu ingwa bwino tizigawana. Komano tili pankhani yomwe inunso ndabusa. Zoona. Tili pankhani yomwe mulungu amatipasa wisdom. Yeah. So tizipemphera inde koma adatipasa nzeru. So tisamabisalire kumapemphero tikakhala kuti zinthu zina zake sitikupanga mopanda nzeru. Yeah. So can you say that again? It's very important. Anthu ambiri opemphera. Yes. Akawapanga zinthu zazi. Amafuna kumakhanga kuti kuti timapemphera tonse mawu timadziwa mulungu timanziwa koma mulungu anatipasa wisdom. So makhala pena munthu umene atugwise ntchito wisdom imene anapasa mulungu ija. So samapezeke kuti tiungupanga zinthu zazingu mati tipemphere tikhoza tokwera mapiri osomaliza. That's right, yeah. Kuyamba soka kwera mapiri amaiko anzathu. Koma pali zinthu zina sizofunika kukwera phiri. Ndizongofunika kugwisa ntchito nzeru zimene mulunguyo adatipasa. So pamafunika kuti uzikhala ndi mzimu wachidziwiso. Kuti apa pafunika wisdom. Ndeni mati ndinene zimenezi. Chifukwa pali ena manena kuti kodi inu muyankhula ngati anthu osapemphera bwanji ife timadziwa kuti apa tipemphere abali ya mulungu apatigwire ntchito apatigwise ntchito nzeru zimene mulungu adatipasa. Nde zimenezi tiziziziwa. Ndimanena kuti program yoyamba mchaka chimenechi cha 2024. Yes. Chauta watikhalira thandizo. Amen. Ndimadiso ndinene tisadayambe kuti daona mupambana ndithu matro. Oh yes. Idayamba ndi kuno anthu tidauza anthu kuti avote. Yes. Kutimes kuno kuti ife tili ndi njira yathu imene timasankhira anthu konkuno. Yeah. Timayang'ana ma head of department ma department mwawo. Koma tinati chaka chinonso talole Amalawi. Yeah. Kuti anenepo maganizo awo. That's right, yeah. Ndi Amalawi amavota kuzira pa 1895 kumene akuvoterani inu. Kuti inu ndamene mwasangalasa ku TV komanso ku radio. Double award. Koma sizinathele pamenepo. Anzathu so mwawinaso zokonda mai. Oh yeah. Entertainers. Osati zokonda mai. Entertainers. Yeah. Kumene koso anthu anakuvoterani kuti inoyo nde munthu amene mwasangalasa anthu pa TV. Then mayembekezera kuti andikuonani mukulandira 150 chifukwa mwawina 150. Imene tija nawe mene. Yeah, imene muja nawe. Then madaba kuti ndifuna ndikumveni mukuthokoza kuti I want to thank Ananjaiko nangona sada nditane. I don't know. Ali ndi mwina ndizifukwa zawo, but I was not invited. Mwina sangalolo myankhule. Mwina sangalolo. But all in all, yes. You cannot stop a movement, yes, whose time has come. Zona. Mwambetsetse? Yes. Yeah, so my friend yes, you cannot stop the grace, yes, whose time has come. Yes. So whether anatitana, sadatitane, it's neither here nor there. Amalawi adasanka. Yeah. Akadakhala kuti mwina Amalawi sada achite involve. Yes. It would have been different. I know. Koma Amalawi, yes, adasanka, and I want to say with a lot of gratitude. Yes. Kwa Amalawi ambiri amene anativotera. Yes. Ine ndimanena kuti you cannot explain zimene Mulungu akupanga. It's the grace. Yes. Sikuti so tingabwere pano kudzita mandira kapena kudzikweza ayi.
ngothokoza kuma kuthokoza and I may not be able kuthokoza kwa wina aliyense koma through this telecast ndimati nene kuti ndithokoze wina aliyense I have seen so much love chikondi from Nsanje to Karonga zona from Nsanje to Karonga and pale popo kuna kungophera mphongo yes amalawi kuti chinthu chabwino amachidziwa zili ngati mwina mwachitsanzo munthu amene akuphika chakudya ma-restaurant ngambiri wamene aphika chakudya chabwino anthu amachisatira ngakhale utakhala kuti uli kuseri kwa anzako koma anthu amadziwa kuti uko kumaphikiridwa zinthu zabwino so I think amalawi amadziwa zimene amafuna ndipo amalawi anasankha mmene mwanenera kuti kuno tidatulutsa inu tidatulutsa Mulia kuchokera ku Times kuna Muliaso anthu adaona kuti ku nyimbo zoimba zauzimuku nyimbo yawo anthu adayikonda ndeti daona Mulia akulandira award inunso mulandira award ife ngati aku Times tathokoza Malawi amene adasankha anthu aku Times yazona aiti kuthokoza kwambiri I may not even say it better. Yes. Koma ndimafuna kunena kuti ujeni pali mawu amene ndi makonda kwambiri anayamba ku ndidamba kuimvera ndi nyimbo oimba wina wako America adaimba nyimbo ya mphamvu kwambiri koma mkatimu adaimba muli ma lyrics amphamvu ananena kuti I have seen weakness turn to strength I have seen failures met with grace nyimbo hii imandilankhula ineyo kwambiri it's personal to me chifana ngati dali ndani ife zona tidali ndani chipanda chisomo cha Mulungu tidali popanda chisomo cha Mulungu tidali ndani masalimoso amanena kuti Ambuye mukanakhala kuti simunali thandizo langa adani anga akadandimeza David ndithu amazindikira kuti my enemies would have swallowed me ndikamanena kuti mwina iniyo poti timakhali modzi daily mumandimvetsa ndikamanena kuti ine and I also speak mwina so ndinu nomwe kuti chili chonse chimene ndinkachiopa chidandichitikira ndimanena tuzona kaya kuchotsedwa ntchito ndachotsedwa ntchito kukanidwa ndakanidwapo kulandiridwa ndalandiridwapo you understand yes. So silimaopa kalikonse koma chimene ndimayamika nkunena kuti chisomo cha Mulungu ndi choopsa chimwene amen Mulungu akakupatsa chisomo and this is the evidence of what grace does sikuchuka sikutamika sichani simphamvu sikuphunzira sichani by the grace of God but chisomo cha Mulungu chimakunyamula kuchileka kukudutsitsa mpaka ukafika entertainer of the entertainer of the year entertainers of yes entertainer of entertainers yes you see yeah you cannot explain that yes potengera ndi what we have gone through zona zipongwe zimene tapangidwa so it can only be God amen ine matintero mwayankhula mwayimira pabwino paja kwankhula kwabwino mwayimira pabwino ine matintero ndeno tingonena kwina kwanza athu angati ife amene timagwira ntchito izi kuti makhala ku TV kumakanza athu ku radio tikapambana munthu oyamba kunthokoza azikhala kamera mali zona sadi ayamba kulira wewe anafana nthokoza nanjaliko iya yakuti jambula papa ndobe zona sama mwiwale zona amene akugwira machine kuti zichitika papa ndipo yamba tithokoze Obedi Nkangama amene akugwira ntchito yotamanya maka paolali kena kanone paliso anjaiko ono kuti ine tusindabatsidwe mwayo uthokoza nzeru nenazo nasima inda upasani uthokoza to apa sindabatsidwe mwayo uthokoza amalawa amavota aja amakuonera nitu panopa zona kungoti kovotera paliso wina wa mphulupulu dzingomvera paliso wina dzingomvera wachuka kwambiri akutiponya iwe dzingomvera namuka zona nyamatame amagwira chilo tamanyika ndituba sono kuthokoza nde umunthuwo amene anthu akuchitira chisomo ndipo sikuti tiyendanso mwa one shoulder high ayi tiyenda modzichepetsa pozindikira kunena kuti ndi wanthu amene achita zimenezi ndi Mulungu amene wachita zimenezi ndithu and it's teamwork kuti pano ungabwere wekha kuyatsa zimabatani zonse sizingatheke ungabwere wekha kuyatsa zimabatani zonse sizingatheke andiso amalawi omwewo amene amayamikira akaona chabwino ndi amalawi omwewo so
amene amakuza akaona suzusakhala Lezona so asamakome akavomerezana nawe kuti pa nthawi imene akuvomereza ndi amalawi abwino akasusana nawe kulimbana nawe tipitirira kuyenda modzichepetsa yes tipitirira kumva ndemanga za anthu onse yes nzeru nkupangwa amen nzeru nkupangwa ndipo sikuti kapena kuti tiyenda kapena kuti basi ino tiye titamika we still remain humble yes pozindikira kuti amapatsa chisomo kwa odzichepetsa matiti imene pamene mwayimira pabwino komanso ndiyamikenso inu amen I think inu you gave me the platform. I was looking for that word. The platform to shine. When I came back from wherever I were, inu nabene munanena kuti tengani chinthuchi. And we talked about it. Yes, you showed a lot of grace. And nimatentero kuni sitingaime pano kuyamika onse osayiwala inu. Amen. Amen. Kuzindikira timakamba masabata awo kuzindikira mphaso imene zako ali nayo ndi chinanso chimene mulungu amayikiza mwanthu mwina ochepa chifukwa zitha kuzindikira kuti ine ndimatha kupanga ichi koma nzanga yamatha kupanga bwino andi ngati nzako jamatha kupanga bwino imeja sisakhale chinthu chokuti iwe chizikupweteka sikuti sokupusa kuti simpikisano china chilichonse sitingamapikisane pali mbali ina imene iwe umakhala kuti iwenso you are unique aliyense mulungu amene adampangira kuti iwe pakumulya so uzikhutisidwa pamene ulipo osamasirira kuti utakhaso apongoso ndi zimene zimene zimativuta mdziko lathu lino anzathu andalewa that's right samatha kuvomereza kuti ineyo mbali yanga ndiyi uyakhoza mapanga amafuna kuti iwo azipanga ponseko chifukwa chokanganirana ati shaini ndi chinthu imodzi chimene chikutivuta mdziko muno kuvomereza kuti awa ali nchisomo apa tasiya that's right mmene tichitira tikamapanga masewero ampira sukuti chifukwa goalkeeper uja akugwira bwino kwambiri ndi siku linake tikamuze kuti pita uzikamenya kusogolo iyayi akhutisidwe asamakhumudwe kuti ine ndingo bwanji sindikuchinya iyayi pa golo mmene mwakhala muja kuteteza zigoli zija kuti zisagole nchifukwa chake tikupambana osati bai pajapa akachinya kusogolo kumadandaula akunyamula wochinya uchi ine yeti kunoko ndi kudefenda zigoli samandinyamula nawo iyayi aliyense ali mpofunikira tikamamunyadira amene wagolesa chigoli uja timasangalalira timu yonse kuti kupambana so no kuzidziwa zimenezo chisomo chisomo it's wisdom chifukwa andale akadadziwa kunena kuti mpira nkuponyerana bwezi tili patali koma weka sunga kale rifali weka ukale omwetsa pakolo defender wina akangoti achinye wantulusa kuti uzingoneka iwe weka ezona amene akuchinyayo tinsangalalire amene akumwetsa amene ali pakati aja amene akulandira mpira umapereka uko kuti asangalalire amene ali pa golo aliyense ngofunikira malingana ndi malo amene ali koma osati kangata akachinya asikana amanyamula kwambiri ochinya ndiye amene ntuluse ndikakhalepo iyo namalephera kuchinya timu kumaluza chifukwa kuti kufuna kuti mpana anthu akunyamula osatenga ngakhale chikho dzaka folo nochikho koma kumamwetsa kuti komatu anyamata omwetsa tili nawo alowesena akamwetsa it's a motive tinyamula chikho actually timakanyamula even if uje ni coach kutoko anthu akulephera kumwetsa kunyamula chikho chifukwa choti wina ashaina kakabira kuti azisewera yekha ngakhale yese angamwetse yayi koma ndisewera mundeka so chifukwa cha chimenechi chifukwa chake ine ndimakuyamikani kwambiri chifukwa ine ntabwera pano inu munanena kuti easy ndapatsa chimwe nangawo nanga inu mudachipa tusangala limodzi akaka 150 sinduchi unani pamona kodi mujina anthu akumva zabwera pano zauzazula andinjinaluteni pa 2000 kawani vipite kakabwera nduchi unani koma ndimafuna nene kuti it's a very valid point mtsogoleri udzidziwa kuti sindingakhale ponse ayi komanso anthu amene ali ndi luso tisafuse kwafufuza kuti ngwakuti uyu ngwakuti iyayi uyazoswera mpira alowe because zumativuta zimenezozo mapuleya ambiri amene ali pa bench chifukwa choti tikufuna tizoti ngakuti
so tikaziwa kuti ngamesa ngakumalako kuno Malawi ndi ngwankulu tali ndi maboma 28 nizo mafusana kuti ungwakuti zimene zizi Brian kayada ambisa ndani kunchotsa ndithu omwetsa chigoli chifukwa choti siwadera lakwana yeti ndi Malawi mmese chachikulu ndi Malawi so mafusana zivi ni ma CV kuti kumuzi nkuti zithe zimene zona zopanda ntchito iwe ndiwe Malawi uli ndi chanzika pakwanira osati machokera kuti koma kazo umene ni machokera mufuna mutani nawo imene isema imalisa taimalisa awa adali malonje adali malonje so above all that timuyamike Mulungu tiyamike angoni pasipa poti chifukwa mukudziwa iwo aja ndi a media champion angoni pasipa angoni pasipa yes na pamene adzonze pamene in terms of media freedom ndiye sungalimbana nawo mpaka wena adapatsa award kuti inuyo ndinu champion lifetime achiever yes so zimene zijama zimvetsetsa chifukwa chake amatolo tikuzobwera pano kulankhula mete malankhulira yes ndipo sidayambe chonchi sidayambe lewe ya amalemekeza malingana ndi pamene idayima company zona kwa company idayima pali ndi nsanamira zimene idayimira nsanamira zimenezo sizimasinthayi so azonziwo amayesesa kuti feti zingoyima pa nsanamira zimenezo andi sizophwekayi zona chifukwa tu company iliyonse makhandeni achi zona so sometimes mu ntchito yathuyi chinthu chimodzi chimene chimaopseza ufulu chimakhala ine achi one of my issues amene amapanga infringe on media freedom imakhala ownership that's right kuti ine yakewo asamira mbaliti so zimene zija kuzimvesesa kuti no akuyenera kuti agwire ntchito osatengera kuti akulankhula ndi ndani koma zimene amayenera kugwira ntchito nthawi zonse nde zimafunika kuti ndipo nsanamirazo zikamangidwa sizimasintha chifukwa chaonena kuti ali bwalo ndani mmene ng'oma iwimbiridwira izimba choncho kayalo wakapoli kayalo wa makanja ngoma imalia chimozi osati ilile mofoka chifukwa chili mwalo wa makanja makanja mwina ilile kwambiri makangwingwi fokaderera chabwino kuti aya nkangwingwi akadeti so the same strength mene tuimbira izili yacho tizimba mote nthawi zonse 2024 ndi uyu wabwera iyi program yoyamba chaka chino yala chinayi ndipo yala chinayi imakhala ndi katsabola pang'ono mmene tidayikonzera chikonzero chake we speak truth to power mosanyengerera pogwiritsa ntchito mawu anu mosanyengerera mosaopa chimene timachitira izizi mongofuna kukumbusana poti tifuna tikambirane nkhani zambiri zokuti mmene timanenera mucha kuti Amalawi amakhala nazo zinthu zimene amafuna atauza atsogoleri awo amene nthawi zambiri nthawi ngati ikakwana 2024 pokuti tasala pang'ono titi ponye masango amabwera kuzauza Malawi ife tipanga zakuti nthawi imeneyo pamene atsogoleri amatsika m'mipando mwawo kuja kufuna kuwayandikira Malawi Amalawi akamvera zimene zijazi ndi kuwapasa mphamvu zija iwo aja makakhala no malo ovuta kuti Amalawi omwe aja afikire now njira yokhazikika imene imatha kumaperekera mauthenga awo nkudzera ma program ngati amene pamene timakumbusa anthu amaudindo aja kuti msaiwale mudapempha Malawi mudalonjeza izi nde nthawi ikamapita Amalawi afuna kumva kuti zijazi zili pati nde mmene munenera kuti tafikanso 2024 nthawi imene tione anthu akubwera m'makampeni awo kufunanso kuwapempha Amalawi aja kuti atani apasenso mphamvu zina kuti alamule nde imakhala nthawi imene timamva zinthu Banda mokuti tikonzekere panopa makutu mwathu kuti timva zinthu kuchokera mbali zonse amene ali kunja amene akukhulupirira kuti nthawi yawo yakwana sopano ali mbwalo amene ali mbwalo amene akuti yayi tufuna tipitirire chifukwa pali zina sitinamalize timva zinthu zambiri 2024 kodi Malawi aziyang'ana chani kodi munthu tiziwe bwanji pakuti mtengo liwonse umaziwika mchipatso chake komanso ulidere nkulinga utaenda naye 4 years itaenda nawo anthu tikwadziwa kodi akatsika nkuyamba kutipatsa ulemu nkwechilungamo ulemu umene ngona kapena makumbukaso leroli kuti mphamvu zija zimakhala kwa anthu pano
3 years inake muchita ulephereka kuti tikupezeni olofoni osayankha olofoni ino amene munali ku jeneko ku opposition iko 4 years injani chimene mwakonza choti kuti pa sentima tilimbiko mtima kuti tikuyeseniso inuyo so ndi zimene zozo zimene tikhale nazo busy. That's right, yeah. Kuti tiyang'ane amene ali mkati momo kodi apitirira amenewo amene ali kunjawo kodi ngoyi nkwana ndani ngo amene inkwaneyo timuleka avale. President Chakwera and his Malawi Congress Party, yes, akuyenera kuti between now and September chaka chamawa, yes, they should surprise us. Chakwera Mwamvetsetsa? yes, akuyenera kuti atichite surprise. yes, Apo ayi amalawi adzachita surprise. yes, Nkulakwa kwe sikulakwa imakhala choncho tu game yake imakhala choncho kuti tipitirire kuti mutitsogolere. Yeah, that's right. Nde kuti mutitsogolera bwino ndeti nakuti apitirizani nomwe ngati simukusogolera bwino anthu amati yaya awachokepo abwere pwepena ndimene zimakhalira. So kusogolera bwinozo nkuti mutipangire zimene tidagwirizana izi munatiuza mupanga izi yakwana nthawi yokuti tifunsane mafunso chakuti chili kuti nde ngati simunapange meme munenera pali kanthawi kufika September konzani mwina ngakhale mwina chisanzo chimene ufuna ndinene chimwina chikhozo mveka. No. Kulankhulana mfumu. Ukakhala traffic kusogolo kukwera minibus. Yeah. And capacity idavuta. Amayimisa kaye kuyikonza. That's right, yeah. Kuti kamakadusa pa police bus. Ikadusa ili bwino. Ndipo masiku ano kukakhala kuti kuliboma kutsogolo. Yes, amasika wa conductor. Anthu amauzana kuti komatu kuliboma. Amasalana magesi. Amasalana magesi. Twa. Boma. Samalani kuliboma. Akamaloza chala chonchi. Nde kuti ali apa sogolo pa. I see. Akamakupangira chonchi. Nde kuti a speed trap kuchepesa speed. Change magia. Amalawi ajafika nthawi imene ino yokuti andale akuyasirana magesi pa kuliboma ano akunena ife oponya voltage. Tasanduka boma ano pano pa chifukwa kuti aduse pa ife. That's right. Akwenda kuti ayikonze minibus. Chifukwa tigwira ngati capacity yadusa yachita exceed capacity. Ezona inu simunamone conductor akusika umathamanga wapasi kukadusa boma kuti akakwerere kutsogolo kwe akufuna kuti ayikonze minibus chifukwa kuti iduse apa abwana anyamata tikwenda tisuzumire bwino bwino. So minibus itipeza ikubwera minibus itipeza amala anzanga minibus ikubwera. Don't worry, time pabwino pompano lakabano time pabwino wele baba Malawi chifukwa minibus yotsutsa minibus yolamula iubwera ndeti chita chipikishe kuti iduse kodi material ngabwino bwino siwe filipo ma indicator akuyaka chifukwa pena atu akafuna kuti tigwire minibus tima musisa lo driver. It's a powerful example imene tima musisa driver uja kuti sudapisire abwana tikuyenera kuti tikhale oyang'anisisa minibus imene aduse panopa. That's right, yeah. Chifukwa chokuti afika nthawi yokuti tichite chipikisheni pali malamulo amene kuti asakidwe mazemba uko mwalipezano boma licha kuti muduse pano ezona kuti mutiduse pano yolamula yosusa tuyenera kuti tisuzumire amala wasuzumira atsogoleri ngati kuli kusisa anthu tisisa pano kuyimisa kaya apa mafoni ndipo nthawi zinaso omayitenga imene kuti sipitirira unendowu tikayitsekera kumpanda license ndo talanda papepo nzotheka zimene license imalandidwa ijama simu kanayo kokwe whether kaya ndi opposition yes kaya yolamula idusa papa ndeti chita chipikisheni bwana inu mwakhala mukunena kuti tiona napoweruka poweruka pake ndamene kwana runthawi ikukwana nthawi ndipo sindikunena pomba ndi mwamva opanda ni manyazi omwe akamazanama kumanena kuti olozapoza mukunena imeyo so ifine nake muzikhulupirira zona mzimu wa manyazi mulibe olomozi kuti mukufuna be kuti mutinamizebe pakati pa boza zona munthu pena bona boza inauzita manyazi kuti ayenda ndanama kwambiri sanguleso ndeti amva anthu abodza anthu okuthwa pakamwa akabwera ndi mabodza awo. Yes, amalawa auze kuti chani siti kunena kuti tikuyimisa minibus tikamayimisa minibus kali moto ina iliyonse kamanyamuka ankanduza ko mmozi nzanga wina wake ali ndi minibus ake ndanena kuti pali milandu ina imene ndimamuza driver minibus kuti inosandimbire sikundikhuza milandu ya capacity ine nakuza kuti uzikwera anthu okwana milandu ya wrong parking
ine nakuza luzima pa stage pokapoka akakugwira ndi milandu ngati imene iyi ine isanduze koma akakugwira mina ndi milandu yokuti nyale sisi kuyaka nsongo palibe yes that is my problem zimene kupalamula wekha kumene kuyenesa ndikuzi ndakuti wina wake adayimba atamugwira wari mpaki wayimbira bwana andigwira ndiye aja bwana aja namfusa ndi ndekana zindikira kuti mlandu umene ndikuyimbira umene ndayimbire ndanauza ta ndikunama atazindikira kuti iwe njanga so momwe ankabwera anthuwa adatiuza zinthu zina zokuti ife sitidapemphe sitinayike futi pamutu adatha mawu adayiwala kuti mawu alimafika nde ife timayembekezera kuti tione kuti apanga bwanji nanga chifukwa munthu sungansusero amene akunena kuti ndikhoza panga chinthu that's right umamuyembekeza kuti pangani tione so funso limene tili nalo amalawi ndokuti amene anatiuza kuti apanga zinthu azipanga to a satisfaction nanga amene anali kunjako amene akunama awonso nawonso kuti akhoza kubwera uzapanga akunena zona kapena nawonso tikukumbukira zawo nkhope zake ndi zomwe zija asintha chani imeneyoyo ndi imene andichisankho chichi chikhala chopasa chidwi kwambiri Banda chifukwa ine ndinaneneti kuti pali nthawi ina ake umati kuyang'ana first 11 kwa anthu amene amaziwa mpira walowesa mapuleya ako best 11 koma mmene akupaliramu ukuyang'ana pa benchi palibenso chiyembekezo chomwe ndi ngati kochi umati kuti ndi nditani so as a country tikhala nazo busy ifa tiziyang'ana awo alipo panowa kuti awapanga bwanji then tiyang'ana amene ali panjawo kodi atalowa amene wasitha pati at the end of the day decision ipangidwabe and tikanone be two decisions sukutiso zimene ndikunena papaziso kuti anthu ayembe kunena kuti ayi mwina awasandukano kuti aneneli ine sineneli is either tipitirira ndomwewa kapena palo wayena that's right itikanone be two itikanone the two nanga zimene zonso ni neneli ndamba uneneli it's a fact ndimene zimayina ukhali it's a fact so amalawi aunika kuti tipitirire ngomwewa kapena tiyesevera basito so zimene zizi aliyese aziziwa and ngati simumathuthumira nawo mutipeza road block ilipo apo and sikusunthayi ilipo mpano road block imene kufuna unike zimene mufuna kudusa nazo pano ngati zili zosaloledwa kudusa muyima pamene papa ndipo ibwera minibasi ya kansala tiyimitsa pompano kubwera minibasi ya MP tiyimitsa pompano tiyicheka ndiye kubweranso minibasi ya mapresident chejumo tiyichekaswa zona chifukwa chokuti funso limene muzizifusa even pamene mwakhala lero pano paka mukuonera program iyi inuyo ngati munapasidwa mpata ndi Malawi kandi ndino akansala kandi ndino MP kandi ndino president kodi ineyo chimene Malawi angafunire kuti ndipitirire nchani that's right ngati nokha simukuchiona ife ndichipeza kuti zona kansala tizingomuona pamaliro pakakhala kuti achipana tiyankhule basi ndi pamene amatima muone akansala kuti kuti pachati ndi akansala kozimuna basi nimuzimwankha kumaliro basi AMP ena umati mwina tate ndiziyankhula ndichichewa mnyumba yamamo chifukwa MP ena nkhosomola kuti adalankhula siku loyambirira chifukwa choti MP wina aliyense amayenera kuti apange maiden speech basi achimwene koma tindi MP kumangonama hani nakafusa anthu kumuzi ndakafusa kuti a president tiziaona pa mavuto pa mtendere tizikhala limodzi president nthawi zonse osazembana yayi tizifusana mafunso tikafunsana mafunso kuti mudapita ku United Nations tatipatsani report ndalama zinzathu tisamuoneke ngati kuti tukuvuta do you know kuti for 4 years there's never been a report yotipatsa kuti ndinapita kwakuti ndiye kuti one 4 years mwina muzinati muboma ilili sitinamve koma even mbuyo they don't account to us pamene anzathu ena mabwera nkuzachita account inu munatenga ndalama za Malawi tatifotokozani zainda bwanji hayi apa mposamba apa mpakumwa no kukhala matero ayi samatero tizilankhulana and tikamati kulankhulana ndikuti inu mukalankhula ife tizifusa mafunso monga iniyo mungachoke pano kupita kumangochi ku conference company yakupatsani zonse zofunikira ndiye mabwero mene kuja munena
kodi ujeni Mwaenda mwaenda kubwanji akumotechoni mwagwisa ntchito ndalama zingati nditu ndini mukatera mwendera kuti amundifusira ndifusiraji mumalimbana nane mandifuna mgwirizano ndi umene ukameti makhanawo tini mgwirizano. That's why ngati tikunena mwachisanzo boma limene limakamba loti iwowo ndi servants ngachito athu inu wantchito pa nyumba paja mbali sidaere tambula ikununkha sopo uzilephera kufusa kuti tambula iti ikununkha sopo ndasuka nokha asuka ndanyanyala tisanyanyalirani palopa aliyese ali mbali yace mukatilamulira ife timakondwera kuti takusankhani munthu otilamulira ngasi mutilamulira bwino tikufunse ni mafunso tizilankhulana so ukakulankhulanaku usangokhala koyambirira kukha kuja yani even pamene zinthu tamba kunyika chifukwa choti anthu akamba kunyika amathawa amaziwa kuti machimo anga ngambira anthu azifusa zambiri tisathawane yayi andichita chimene chimandiwawa kwambiri ne Brian zomalankhula ndi atulankhana kunjazi ndi chipongwe ife tilimo munomwe ife tizikuonera pa BBC akangobwera lero limawa kalekale akuyankhula ndi awo akunena kuti mwayenda kambirimbiri kusiyana manambala ndife kuti ana BBC akuyenda kambirimbiri tu 100 a BBC amatamacha chifukwa tili ndi kutama atulankhana obwera kunja akangoti mawa timakufunani ife tili pano ife metidambira ulemba makalata chonde tabwerani muyankhule ndi Amalawi gaimoto ikubwera iti pesa nanga akacheke nga BBC ngati a BBC amangobwera kuzangoona kuti sankozi kwenda bwana koma Amalawi amene amasati amene acheke mini basi yes so chonde chinthu chimodzi chimene mapempha mmalamulira kumalawi kunoko apaseni ulemu Amalawi Jazira akangoti tubwera kale bwana kusiya china chiti mpaka ukatenga ku airport yes ife metambira tatulukani nkumalankhula ndi Amalawi kuzera ma media Amalawi kodi aujeni awa mwapanga makampeni makaika pa BBC kainde hichilema yes suyu adali ndi atulankhani kumaliza tsacha kachi yes aujeni awa aruto yes su chadachita kutenga mpaka round table yes ife kwathu kuno BBC ndikangokokoda BBC ine ntakunena kuti makalata anga aliko opempha ndithu apuleta bwerani pa times pano mucheze nga Malawi aliko makalata umene kumaina uzifikira makalata ako ngati apule simukuziwa makalata aliko amene takhatu kupempha kuti mutabwera tiyankhule nanu Amalawi akuyankhula amve kuti mwakonza zotani pakatipa pilizi chonde taziyankhula ikafika nthawi kampeni sitimakaika pa Jazira sitimakaika pa BBC timaika momunomo timaika pa times pano tisamakondane nthawi imene chayokha tizikondana throughout the way tiyeni tizipitirira kulankhulana Amalawi ali nazo zimene amafuna nazo atambokula kwatsogolera tiyeni tisamasiye kuyankhula ofunsaso adzikhala momunomo chifukwa mavuto akakwadziwanga momu ndife tizimvana bwinobwino tiziyankhulana bwinobwino vuto lonkumalinena kuti tikudya mitsitsi kunjaku mwaona a UNICEF akuti chiwerengero cha anthu amene anjala pano pati machika pa 4.4 million ndakuti chikhoza kufika pa 9.4 million 2 times number imene timachita andakunena izizi chifukwa cha nyengo ya El Nino ni nkhani imwe kuti padakali pano pabwezitamba kale kumaona kuti akuluakulu mpaka na 9.4 million almost theka la siku lathu ndimafuna for 5 minutes 2.5 minutes ya kubomaku yes. 2.5 ya ku opposition yes what has gone wrong mchaka chapitachi kubomaku ndo opposition iko osati ambe opposition yamba ku opposition iko tiambe ku opposition unfortunately opposition imene Amalawi maidalira padakali panopa ndi DPP ndi kuti unfortunately chifukwa chokuti nawonso ndeka adaloza ndaliso nawonso anthu kumango kangana mpaka na chikwama zatola munthu wina mokuti panopa patakhala kuti pali candidate wina wake amene wangodzuka mwangoiona bwinobwino atha kutola athu akhoza kutola chinthu chibanda chifukwa choti opposition nanunso nde mukanadekha nanunso mmene mwayambira kukangana m'makhoti msiku ina zakuthamangisaniko kuti musazabwere auzatu dzulo kuti aku supreme anena kuti zinazi muzikambirana konko tatopanani yes ndatotopesa auza kale ali ngati kamwana kajako kuti asakasine azibale ache kabwerazo even mphunzisi even kholo mati iwe takhala konko anankhumwa yes ine nkuona kwanga ndikuona ngati kuti adadya mfulumira and that's my opinion and you are entitled to your opinion ndikuona ngati kuti adathamanga kwambiri
ife tikhoza kukhala otchuka pano inu ndine koma we are not bigger than this institution. Sizotheka. Kodi kuchoka ife pano mawa uje sayatha anthu uje Kwagwanji akhlapo abweraso anthu ena uzapangaso bwino somuna kosa ife. Mwina sokosa ife. Anu mati anthu adali kuti. Mukupetsetse? Luso ili dali kutiro. Mukupetsetse? Ndiba nthawi. So no one is bigger than the institution. No. Imene amakhala. No. Akuzokhala ndi zifukwa zokwanira. Yes. He is entitled to seek court remedy. And ndufulu wawo. Koma ndikuona ngati kuti adathamanga kwambiri. Adathamanga kwambiri. Ndipo padalibe wina wauza kunena kuti koma tumalume. Chimene chimachitika ndikuze. Pachirumbu kati mati wadya mululu. Wada? Wadya mululu. Wadya mululu? Ne ukauona kukoma. Fa nthawi nake zimachitika mmene zimakhala chilungamo. Imazipezeka nthawi nake chilungamo kanga chikukuyendera. That's right, yeah. Ukapita zinthu makukume. Yeah. Ndio makomedwa. Ndio mati basi. Ndizipita kumene. Nde siku linaka anthu amazamba susana nawe so ya. You see? Wadya mululu. Walia. Walia. Otani waje? Waja chichewa. Walia mululu. Walia mululu. Wakomedwa. Nde wapitaso. Wapitaso. Pamene pamakhala uchi, pamakhala njuchi. Wakaja uchi njuchi palibe usamaone ngati kuti basi titha mangoja uchi pena njuchi zimatha kupeza kupha. That's right, yeah. Ukulumaso That's right, yeah. So, chimene tikunena nchokuti tene tikhale anthu tolerance. Tikasiyana zipembezo tisamenyane. Tikasiyana matimu ampira tisamenyane. Tikasiyana zipani tisamenyane. Tikasiyana maganizo tisamenyane. Choyamba timvesesane. Sizingatheke kuti tizigwirizana pachina chilichonse. Chipanichi pana maganizo tizifusa kuti chipanichi ndichitenga chimenechi. Chipanichi ndichitenga. Kaya mjani uyu convention mukachitira mwamba. Kaya mukachitira pasi pa nyanja andale musayiwale bachi. Ndimene ngonena kuti zinthu zimene zija. Yes. Sizabwino iyi. Yes. Ndunena No, it's your opinion. You are entitled to your opinion. Sizabwino. Yes. Chifukwa ine ndikanakhala nampuma. Yes. Ndikanakhala ngati kachitsiru nkwagwira jacket amuthalika aja. Posindira kuti amuthalikawo whether one likes it or not. Adakandipa mvube. He's still in charge. Chabwino. Mumvetsetse? Chabwino. Koma ndikuona ngati kuti adafulumira kwambiri and I stand to be corrected. Ineyo mwina amene maonera ndiyo kuti yes mmene tinana kuti tikupereka 5 minutes kujeni nthawi yapita chuchi nthawi ikuti bani kuti hayi tifika pa 30 tifika pa 30 tifika uyingoyamba wacha tifika pa 30 ine mmene maonera ndimaona kuti pamene padala kuyika kuti pepeko ndipo kuti adalankhula nsanga mwina mthalikawo kwa ine yeah kuna kuti ine basi ndazisiya anditakati kunena pano pana daona ndithu zithuzi kunyambabe makandidate adabwera kumene kuchako mpaka nati manena kuti even ndanawa abusa kuzomba kuna auja ranzanga auja David Mbewe tidaona ndithu ngakhala azayinja kusogolo kuti yayi chani koma tidaona anthu saura webse chipani chawo kuti autero akhala ndimva choncho okay anthu a mulungu tu koma nde atanganiro koma pitiranibe ndime okay so pamene pajapa chifukwa choti padakhanga tino patseguka kuti anthu tulukani anthu adayamba kuzifuna kuzigulisa now kusintha maganizo kumene kudazamba kumaoneka kuti kufuna kuchitikeko kuti amthalika cha kuti ano ine sindikupuma pano kudakhanga tino kwasokoneza anthu ena adatsegula kuti ne basi ndachitako ndifuna ndipume okay kana kwadachita ngati apo nde malingana ndi andale chifukwa ine ndizinena zoona plan mwina kapena ndikazamba ndale fasi linganeneretu kuti nduna kuzokhala ni Philippines imene olo inuyonso yes samalawi zona samalawi palibe chotinesa siku linadaganiza kuti ayi ndifuna limene undilandewo zona tikhoza kaisi komano chimene mafuna ndene ndicho kuti anthu akamaza kuuza zimene mmanena zija kuti anthu ayamba kundipempha isi mmazimva bwanji kuti pena pake simmaona kuti khangata uninamisa because pena pake anthu akamakuza zinthu zabuza uzitha kuona kuti anthu afuna ngondidyera chifukwa nthawi zambiri anthu amafuna kumazaduza zabuza zita there is something they want to benefit from us now chimene chakhala chikuvuta ku DPP nchokuti zimene kusintha kumene kujaku adalephera kuchita manage kuti poyamba tauza anthu kuti pikisanani kenaka wamkulu
landlord kanga ndo waichinja kuti anyumba yanga ndikhamo ndekha zoona matena ndatamba kale kuti atapereka ti ma deposit kuti ndifuna ndikairo kena kanguzana ndi kubwezerana ma deposit kuja kumene mwina kumavuta nokuti ine nakonda kale ndifuna ndikalepo nazikonzekeresa kale so managing koma mwini nyumba komano they should have managed it better. That's right. How you tell tilowere kuboma what went wrong kuboma ko chimene ine kwa ineyo nanena khanga tino mwina record yo panga mwina mmene adakonzera kuti tonse alliance cholinga chake nchani pamene popo mwina pamene sadamvane bwino chifanga ndi cholinga chake chidali chokuti angochosa DPP ndi cholinga chimene chinakwaniritsidwa ndi kuti tonse jakanangothira pompacha kuti timafuna kuti tichose DPP taichosa kula ku mboma tonse yata koma ngati naliyo kuti tichosa DPP tikayenderanso limodzi ndi sadaikonze bwino sadayike bwino sadaunikire zonse zimene kodi chingalepherese njani kuti tikayendere limodzi sadazone bwino fanga tankaziona zimene timanena zija kuti kusagwirizana kwa president ndachiwiriwa kudamba nsanga kwambiri mwina kuposaso migwirizano ina mbuyo chonsecho ankaziwa kuti anthu azalepherese for me akadazindikira kuti I say wakumbukira zija timaona kuti zichitika zija anthu ayambako to nde kuti akuti satana achite manyazi iwe ndine ne pamene tagwirizane kwambiri koma ayi ndithu anthu amene amakwanisa ntchito imene ayigwira bwino kwambiri chifukwa choti alekanitsa nde kuti anthu aja apambana tikumamvanso kuti kumamveka kafungo ka nepotism yes zimene ziso amalawi akuziona kodi tikamati za fungozo nthawi zambiri tikamati fungo nthawi zambiri sitimaziwa umene kuchokera koma ine kwa ine ndo kuti sifungwe I wanted to be polite Brian sifungwe kuti tikamakhala polite sizimezi kuti vutaso zoona chifukwa chokuti sitimatha kuchinena chinthu bwinobwino akuti umalawi ndo zikhala umanena oyenda mbali munthu wokubatiza mwina wati big zoona ngatakuba misonkho ya Malawi si big ni mbava now makalata amene akumalembedwa kulemba anthu ntchito ena achosedwa konko koko tidayankhulapo pano tidayankhulapo pano kuti makalata mumapasana bwanji magrade yakwenda bwanji magrade munthu kungochokera kosaziwika basa kwakhala deputy director PS direct ungobwera basi direct munthu adali amalima kabichi bwana siri kunyoza anthu olima kabichi hata kukhala kuti amalima kabichi koma ngophunzira bwinobwino koma systems abwana munthu imayenda namakula nayo namainvestesa now zimene zizi zoti makalata omangolemba kumaona kuti anthu amene akulanda makalata ngochokera kuti zimene zozo mufusane nokha muyang'ane nokha mafiles amene mwalemba achawa ndiye muzifusa kuti izi zongochitika mangosi kuti anthu okhaokhawa awanda amene akulandira makalata zongochitika mangosi palibe wina akamene akupanga zimezisi chinthu sichimangochitika Brian muziko linolo sungangolandira chinthu tangokhala you demand that's right the world has got everything that we want but you demand it now amene akupanga zinthu zimene zizi akudziwa chimene akuchita that's why timachenjeza wopereka kalatayo ndolandirayo that's right kuti nonse zili ngati ziphuphu wopereka ndolandira mmayimbidwa mlandu that's right iwe udapereka chiphuphu iwe udalandira ndipo sabata yatha sidachenjeza anthu kunena kuti ino amene mulandira makalata amene mudziwa kuti tsiku la kiyama limafika lodi block kuti mayikamba ija izafika chifukwa mutayankha mlandu tizafusa anthu adzanena kuti kodi awo adabwera bwanji kalata imene mudaitenga kuti adakupasani ndani adabwera ndiye ubatizo iniyo muna ntchito ngati imene ungayambire certificate ya ubatizo zoona iyi ndi zophunzitsa Sunday school izi ndizoyendesa ziko sungalowere ndi certificate ya ubatizo tizikhala serious tikamayankhula zinthu tizikhala serious and tizichita manyazi tizikhala ni manyazi pa zinthu zake kuti I think ineyo mwandikonda kwambiri koma apapa sindingakwanise kumavomereza even nduna akamazisankha kuti inu mufuna mukakhale nduna ya finance muzitakunena kuti akumabwana ineyo imeneyo njinja jaikulu komanso ndili ndi kanthu mthumbamu bwanji kumene kukakhala nzathu amene amaziziwa ukhoza kunena kuti ineyo mwandikonda koma mwandivalika sapato za sukulu language ya ku Washington ineyo sindingakamvane nawo anthu ake chisungu chake nchonse chimene komanso respect imene angandipase anthu amene amakhala mu industry imeneyi andipinda sindingadziwe nde bwana bwanji timpase munthu uyu and you can even refer wina wake kwambiri kama ndipasa bwanji mutapasa Banda
chifukwa bandawa amazimvesesa Zona, for the sake of our country. Zona. Ndisakhale wadyera kuti ne bola ndakhala basi bola mbendera basi koma palibe chimene ndikupanga ndeno anthu tizakunenani andi musamanenenso ngati simaziwa Say that again. ngati sumata andife tizikunena kuti sumata Zona. ukhoza kujambulisa zithunzi sine kuti ugwira ntchito chithunzi sugwira ntchito bwana tiziona pa ground komanso even anthuwo amene akamakutuma kuti ukakumane ndi kape olo ineyo kuti ndikufuna ndibwere mwina mwachisanzo ndibwera ndikukakumana ndi ndazinditumizira ti ana tazi ndi akusati ndi mundipanga chipongwe ine ndi station manager ndikuchokera ndi musamandiuze ndalibe deputy station manager kumene kubwera usakuyendera. Do you understand? Because tiziyankhula zofanana chifukwa ajawa amene abwera alendo aja amaona ngati utanyozeka mwangoti bola pali munthu so nziko munomo mwanthu 20 million sitingangoti bola pali munthu omwe kuli anthu amalawi ophunzira bwino amalawi amene amaziziwa zinthuzi chimavuta ndi chani munayamba mwapanga approach nkukana munthu ngakani ukatumikira dziko lako munthu ngakani it's an honor ukatumikira dziko lako bwana it's an honor. Ali anthu amalandira ndalama zambiri amatha kusiya ntchito za ndalama zambiri chifukwa chofuna ukatumikira dziko lako udzalandira kuno zochepa koma chifukwa choti ukutumikira dziko lako it feels good. China chimene chinatichedwetsa kwambiri ndi kupanga ziganizo mochedwa. Yes, ndi vuto lalikulu kuchita kugunyuzira kuti abale chilokanga ti Yesu pa nyanja pacha kumadikirira penti ume kuti kodi abale simukusamala. Yes. Chisanzo chimene chinatuluka so pamaliro nali pamaliro pena chinatuluka chimene cho kuti simusamala abale tamala badani mpira umakhani nthawi mukamva kuti gu kwina kwake muzikhala tatsekulani window muone kuti chakwa ndentsogoleri kucheuka ngati wina sadadye mboti uzikhani nkhawa kuti ine sindingamadye uku anthu anga asakudya uku ayambe kudya ndi awo kukwine ndikhala umalisa ma voice note akuyendawa ma voice note it's a sign of a problem. Anthu akulankhula amene mukubwera kuti muzandichinga mmakutunu inu ndi anthu oyipa ndifuna ndimve kuti amalawa kuti chani ati manena kuti malo ena amene mukoza kumva tezibwera olangoniwo si twice thrice iye amatitana tonse kuti tatenti mvane kuti zikuyenda bwanji gardener to station manager kukhala pamodzi nkumauzana maybe kwenda kampani ndimene mdziko limene andiosa maopa kuti umva zo kodi inu wolo kumaloto banda chipo chino mathawa afuna njoka ukuluka ndi muganiza mungaendese 4 years popanda cholakwika. Is it even possible? Now zinthu zikamala kwika uope kumva ukonza bwanji ngati sukudziwa. How can you fix something you don't know is broken? The only way you can fix is to allow people to tell you papa unongeka nde umapita ukakonza zimene zijazi andu kakonzera even munthu landlord ni tenant umamuimbira landlord si kuflasha ndi amabwera akakonzera landlord si kapena ukhoza ukonza nkule kutoserana ndayiza drama yanga tizilankhulana musamangofuna kumva zabwino zokhazoka sizingatheke yayi mu 5 years simungakhale mupanda zolakwika tikamanena zolakwika sifa mpatuko ziko litima likonda tonse tofuna titilikonze muzikala anthu ofuna kumva zolakwika. Mtsogoleri asamakondere nyumba yake asamakondere mtundu wake asamakondere chigawo chake andi amajapo maliza. Say that again. Mtsogoleri amajapo maliza umaonesesa kuti wina aliyense wadya kenaka iwe nkukhala pasi nkudya osati iwe nde number 1 kudya ana sanadi ndi anaja kamalira njala sungazimvesese chifukwa iwe sumaziwa kuti njala inu zona tufuna kukambirana zana amene amagona ma street kids amagona town ndeta tengana pano popita umangochiko kuyika zipala pasiro zimadzi chonja atufuna tikambirane zana ama street inu mungavesese kuti pakabati tele tikagone town titengane tufuna leo tikambirane zana ama street kuti zimakhala bwanji kugona pa street tele tikagone pati ndeti wona kuti kuli kamati mathu mphepo imomba bwanji that way akainde chichilema adanena kuti mwana wanga sindingamulole kukwira ntchito mboma ngwamwayikale mazambians amene amavutikawa misonkho yatumikire asakhale kuti chifukwa choti enda khala pabwino nde pakhale chida chopezerano kuti basi yakwathu so surprise imene tikunenayo nkunena kuti between now and September
next year. Yes. Pakufunika kuti mtsogolere aliye komaliza akonze mwansanga zimene zidachedwa mbuyo. That's right, yeah. Ngati tizigona ku office tiyambe kugona ku office to fix this country. Tikamana kuti this country has got dysfunctional systems, is a broken whatever, it will not fix itself. It will not. It requires people that are prepared kuti azigona kunchito. Ngati nduna ikweluka fokoloko abwana, you don't need that minister. Nduna kwaje zinthu zili fokoloko wapita mafailo atapita ku Afrika mfuno ali ku Washington DC. Nduna kwajeko chief zinthu zili George holiday pachaka pa George tenga katatu. We cannot afford to do that. Iwe you can afford kumapita ku holiday mene kulili kunduna kwako. Ma MP zona basi muzingokhala bwana MP kandi mabujeni makhodi mathumu somene muso ndi malo enaso mene so machitika suzu ku majesty mulandu bemwe ambira adi jani adi kodi mukuyimisa milandu chifukwa chani mboni zaperekedwa kuti mungolemba kachigamulo zuvuta. Ndiye you think this country inu majesty daulesi inu ma judges daulesi tizunenani ba ziko ilili silingaende ndi anthu aulesi ngati simatopa banda sikulicalikamata ndoti simugwira mbali yanu. Ndimafuna timalize ndi chithunzi ichi chithunzi ichi kodi mwati kuli ndani mwene kuli Obed Nkangama. Iwe Obed Nkangama tayika chithunzi cha kutumizira ichi cha ku Dubai. Ndimafuna muone chithunzi chimenechi. Yes, ndachiona chithunzi chimenechi apatu padali pa desert ya. Yes, mukumvetsetsa. Yes, this is what leadership does. Yes, anthu dzikolo adagwirizana kunena kuti tatopa nawo mphawi. Yes, ndiye tikufuna timange dziko padali pa mchengadwa. Yes, mukumvetsetsa. Yes, ndikumvesesani padali pa mchenga ndi pa desert ya. Yes, ndiye ndimanena kuti iwo amene akumatenga ma holiday 3 times a year. Yes, nkumapita kumene apa patingafike pamene pa amapita kumene koko. That's why nthawi inaka anthu ena ankanena kuti even izokumati ma politicians wakadwala nkumathamangira kanku garden city kama mathamangira ku India zimene zitilese tikapanga zimene zizi zipata zathu zikulu ngati ichi cha Queens Kamuzu Central Mzuzu sitingazikonze chifukwa choti mafuna zipita ndani umene koko. Yeah, ngati tizipitirira kumatenga misonkho ya Malawi nkumakadya mizinda yoti anzathu anachita kupanga chiganizo yoti funa tikonze mizinda watu atazatukule. They made a decision. Just show us 2 seconds. Chimenechi adapinda mashati. That's right, yeah. Mukapanga chiganizo banda ndemana kuti mawa tiyeni tipinde mashati. Yeah, tiyeni tilowe matope. Yeah, that's right, yeah. Tufuna kuyamba kumanga. Simungama mange mungu yankhula misonkhano mutakhala mmipando maya kondishona kuti tufuna timange panja. No, sichingamangidwe chinthu pakufunika atsogoleri apinde mashati. Roll up your sleeves for us to reach. Do you know it hasn't taken them quite long to do that? Because they made a decision. They were sick and tired of being sick and tired. Say that again. You must be sick and tired for being sick and tired. That's right, yeah. Zikutopesa kuti zizi status quo must change. Ngati kubanja kwanuko no semati kubadwa nkumamalira ndi umphawi pamazazuka munthu mmodzi amazana kuti ine ndithese temberero limene libanja mwangamo akamazati wina akadayamba kulemera case breaker ndikhale ineyo case breaker and zimene zijazi ndi chiganizo chimene umapanga ndio masintha kachidwe kako kasintha ukamapanga zomwezo nkumayembekezera zotsatira zosiyana ndi iwe ndiwe chiserekwete. Nthawi ndi yatithera tidalinza mbiri zotitankhula malizitsa 2 minutes. Ine ndimafuna ndiyankhule kwa onse aulesi amene ali maudindo andamachita uzowati ngaulesi nthawi yatha. Yeah, leze councillors leze MPs leze ministers kaya ndinu mauja ifati makonda okamba maboma atatu kuti kuli ku judiciary kuli ku executive then kuli ku ujeni ku legislation. Anthu nonse tikuonani ndipo amalawi amaona ndipo amalawi siopepera amalawi ngozindikira amadziwa musamanene kuti yaya amalawi sazindikira amalawi ngozindikira tikuona zonsezo mmene timaonera kuboma ndimeso timaonera ku opposition. So opposition asamone ngati ndi automatic kuti ngati boma likulephera amalawi ngonena kuti bola pakhale munthu ayi amalawi azifuna kuika munthu amene ali ndi substance. That's right, yeah.
if you have no substance you have no business talking to Malawians. Sikutwaso mkama. Aya bwana, tidadziwa. Ndeba ni recycled politicians kukwalowera ukalo kusatira kumene kuli power. Maboma tiwerenga kose makhlapu. Mwapanga jani kumene kumango satira kwatumikira members zako. Tikuonani. Musayiwale time apa. Yes, zona. Tipanga chipikisheni ya. Titsitsa wenera kuti atsitse. Tivomereza kuti aduse panopa. Mphamvu tinazo mmanja mwathu. Tikalembesaso tivota. Chifukwa kusavota ndi kuvota. Yeah, that's right, yeah. Anthu amene samavota, amavota. Amayika atsogoleri mipando. Amene sakumfuna kujamalowa chifukwa cha anthu amene savota. Tilembese. Amalawi tikalembetse. Tilembese mu nyinji. Timanena kuti wakubasa musira munda. Ayi wakubasa musira munda ayi. Tizimuthamangisa mpaka timugwira. Esuzona Aba athawa. Aba sikunyatiza kugwira ndithu. That's right, yeah. Ndeti lembese Amalawi. Utenga mmanja chikoza kuiwala zonse timanena kuti osanyanyala Amalawi osanyanyala iya tisanyanyale tisapyentima tikalembetse mavoti andamachita dala kuti tipyentima tisapyentimanyanyale nde we have good news for you siti kunyanyala zozona siti ndipo tilimbikisana pano zozona siti kunyanyala ayi tikalembetsa dziko lindiratu mukuti ifeyo tikamazuka mamauja timalipempherera ziko timapempherera sogoleri nde timalionika kuti tikuyenda bwanji mphamvu kwanthu Amalawi tili ndi mphamvu Amalawi anzanga osanyanyala ayi sitinyanyala banda osanyanyala good news sitinyanyala zona tima pa road block. That's right, yeah. Opposition mudusa chipikisheni olamula mudusa kodi mudusa no kamuzifu sana zona muti dusa pano akakhala kaya ku cabinet yes kaya ndi ku ministry yes mukamaya nkhulana amene mutina koma tikadutsa paja ndakupasani assignment ya sopano. That's right, yeah. Muzifusa muyambe kufusa zona Wanda ndi Brian akufusa kuti Amalawi amene apeze kusogolo zona tikadusa tanyamula chani chimene chikatipangise kuti tikaime pompo. That's right, yeah. That's and right, if we have good news for you chifukwa wachamba amayima pamene amagwidwa pano tili ndi agalo onunkhisa pano zona anunkhiza agalo ti nyasi saphimba nchenche zimaonesa nyasi. That's right, yeah. Tigwira panopa ndipo uthenga umene tikufuna tipereke kwa Malawi ndikuti tisanyanyale tiyeni tibwere tizakhale pa road block pano wakuba samusira munda sitimusira munda wakuba munda wathu tuteteza ndipo tigwira. That's right. That's right, yeah. Good news. That's good news. We bring you good news. Happy New Year. Zona. Tikugwirani. Zona tikugwira ndiko amwe siti kuphetira tizipasana ma shift. Zona. Ine ndikamagona banda musagona. Chifakuza kudusa kwa tili mtrombo joko wapita. Zona. Tikuyangana bwana siti kuphetira yani. Big brother is watching you. Ndikuyamikeni mwayimaliza mwamphamvu kwambiri. Yes. What a good start of the new year. Yes. Pakufunika between now and September. Yes. President Jagwera and his government. Yes. It's either atichite surprise. Yes. Or we surprise them. Yes. In our opposition, it's either mudikire yes. Mukakangala mukatazoka ngana. Mubezabe muntu mmosi. You still find somebody. That's right. Amene mutu onese kuti tulusani wanu uyu timuone. It's either you surprise us or we surprise you. You continue to surprise. You will surprise them already. So we surprise you. So we continue to make you sit at the bench. Mphamvu zili ndifu. Ndikuyamikeni kwambiri inu achimwene anga ndevu zamwayi mwabwera ndi mphamvu kwambiri. Amen. Ndipo mwayankhula za mphamvu. Amen. Siti kunena kuti kapena kuti tilindika mpeni kumphasa. Ayi. Komatu undisokosera. Kulinga utamva. Yes. Wanzeru wina adanduza kuti mukalankhula pamene pacha ndimamvera usiku sonka magona kumvera. Yes. Mama waso kumvera kuti koma ndiye ndazindikira kuti anyamatawa they love Malawi kwambiri ndipo ndasiya kukudani kwambiri wandale kamene. Yes. Adatuza ine ndithu kunena kuti mukalankhula pachinayi pacha ndimadzamvera ndiye ndimadzamveranso kumveranso mmawa nanga banda maiso akaposa kunena kuti ife kuli road block kusogolo zona kodi mukamadusa pano chiza kuloleseni kuti muduse pano nchani chiza kugwiriseni pano nchani kuyankhula kumene kukose ku opposition ndiye kulankhula achakwera mukakhala kuti mwayigwira mili zona
achili makali pa chisekopa akulandira ujeni akulandira nawo mwakwezana nini aujeni adatsika achihana idathawa mukamayendesa iye mukamayiona capacity all roadworthiness mukamayang'ana kuti kodi capacity ili bwanji kodi malong parking mwapanga bwanji izadusa kapena mofunika muyimise kai before September muyijune nthawi idakalipa ndipo sabatata tinanena kuti kumusiku kwa mimvasiku kukumveka zinthu zikamalira zinthu zimezi ikapita kusiwa ifika ikadusa nanga wabwino otani ayankhule bwanji wabwino ikonzenisa nabwere ku CF zumalira zinthu kumene ezoona musakweze wireless pofuna musamve phokosolo chifukwa wina amafuna kuti akweze wireless kuti asamve kweza mawindo aja kukweza kuti asamamve adazinamiza ikha sikani musuzumire chikulira njani kali chine chake chikulira Malawi 4.4 million ali njala akulira kusiku akulira kwe muajese oilo ikakhagambo tima ikako oilo fertilizer anthu akulira kuti akwenda bwanje IP mpaka pano aina sadalandi maembase mwakulira sakulandira ndipo ino sabatama wa maembase sakulandira maembase kulinkhani maembase chini za manyazi kuti maboma ose taona mbuyo uembase wapano line ntokana ndili bwino pompano ezoona ndisanga kwembase tikiti ndigula ndekha kuti kodi kwembase kudaphika chonchi akuti mpaka limbi yafika pamene palibe malandilodi akuti malandilodi kumene kumangira nyumba kuchitoka kunkiya diplomat zafika tasauka choncho ai msatero ai kuphekesa we are a sovereign state ai msatero tate ndizipasana uli mmalo ena zisafike muli mabodza mmene nanga siyena adapita kayandia through UTM ndiye muli kulumana mmene kodi mabodza atamayambira ku state inu sinakuzani kuti anthu amene amaanamiza president ali pafupi kwambiri ezoona is a very powerful people and ukangoti akaziwa kuti uyuso amatha kulankhula ndi president amathana nawe amafuna ziyankhula nawo azingoanamiza so your excellency amene makumana nawo pafupi zona bwanji siku linake muzauze kuti iniyo sindikumana naso nanu for a week olomwezi ndifuna ndimvena sindingamangova zaini ndakumverani for the last 4 years what is it that you can show zimene akuuzani za nzeru? Can you say that again? Anthu ena aboza amene onde daily amakumana nawo president alo asu wanamiza president your excellency tangu ayikani pa bench kaya mutengena mumveko ena ali kwa ambiri kuchipani kwanu konko sili kuti mneke ife siti maziwazeza zona koma kuchipani kwanu komwe wina aliyense abwana mumveko nde muone mufanizire ndi zimene mwakhala mukumva zichi zona kuti anthu akhala kunamiza. You know, sometimes you just need to listen to a different view. So you can balance. Ndipo wa president kulakwisa sikulephera. That's right, yeah. Ngati munalakwisa pena pake simunalephere yayi. Mmalakwisa ndinu munthu. Mmalakwisa. Koma tamfane ena amata kuuzeni kuti apa mukulakwisa apa. Sindi kunena kuti ife. Komwe MCP. Koma ena kulanyamata utakhoza kuchaya. Koma amene akunamiza ndi kwambiri wa ena watayikeni pambali. Ndi anthu omwe wamangoba uzakuza wakuti. Abwino ndinuyo basi. Wina aliyese woipa wabwino ndinuyo basi. Andi mukuziziwa nokha mema mapita ukana misa. Ndenda kugwirani ndakutukirani. Ndipo sona misido ayamalola bantu kuti asimu unamisa. So we know you lying to the president and we will call you out. Stop lying to him. He's a good man, he means well. Allow some people to talk to him as well. Don't just be lying to this guy, lying to his president, and then you make him fair. Chitani manyazi magona bwanji usiku kugona tulofefe you like to it kwazona umalota naso kumanena kuti anyamata amene aja musamamvere iya koma iwonda amene musamamvera amene akuna zimezo because he does not love this country. He's only protecting his job. He has his own interests and he sleeps at night. Shame on you. Ndi liar paya bwana ngama matero liar paya namiza president muntu uyu ngwabuno bwino chakwerayo musaba munamize musokoneza president wabuno bwino uyu anthu azinena kuti if azibusa aziti koma amwene kuti uyimire pano pa president ngati busa ndaziti zona mama chita busa zatu ya president ngabwino bwino koma these liar pious sekulani window mumveko yena sekulani window malaya pious wabasa na makokwanira president liar pious timalize banje menene pabwino mwayankhula mwamphamvu kwa yes liar pious anthu abodza
anthu andiwo amasurvive abodza kungoyang'ana beyond their lives they have nothing zona kuti akhale pamalo amene akuti aname basi awanda uchangoyi tonsefa tinenena mabodza nde kuti iwo akuziwa kuti amene anyamata amene achalipo akwatuma akuti akumakadya dalama kwanda ifama diploma ta kumutima kumala ni kani machi tikireni ma CCTV zona ife timakona nda amala zona andi siti kutopa tizunguzani kuti a president liar pious pamene panso ndiye komatu mwayankhula mamphamvu lero tikuyenda tizinena Banda tiyenera ndipo tizibera pano tizinena kuyankhula mamphamvu abodza onse zona mpaka namugwidwa pamene panso ndiye pamapeto a programu yathu ya Kwagwanji walero uyu mutikhululukira amakhala watsabola ndipo sitimanyengerera andi tizimpitirira kumonjezera kuti amene mbona ngati wafika ayu adakalitu pa mango acha aletu koja ndana umwe ayi msatero afika kuti abalisa malani sabwa kuti mafika pa abalisa malani kukuza uyu walero mbacha achale ndiye apitirira pamene koja ndana umwe uyu ndiye ifika nthawi inu sitinanena pano kuti tizatchula nduna zimene sizikuthandiza ezona tinanenatu pa nduna zimene zikukusokweretsani tizazitchula pano kuti uya mafuna atoti ngati wabwino uyu ngwabodza kwambiri ngwabodza akunalizana amene akuchita mango kwa mazango nenera zinzache basi ntchito izikhayo nama basi kunamiza yes kuti iweso unganene zako bwanji can you not come and talk about your things ukati useguleka mwalako nde ineyo sitimakonda zokhala mabwalo muyayi I have a concern si concern is a gossip don't call a gossip a concern andimati poti ne Banda sitimakonda za mabwalo zenu koma muziwa ujeni ndani uyu obi udo siyani choncho obi tabwe namafanero mmene achitika ngoni yes mwati bwanji andimati ndene ubwereteni kolo ubwere naye za no malo ame mujapa ndukampeza wafuna kanenere uja wakhala kale pajamma ndipeza mati bayi koma nthawi yatha molekeza nthawi kamene utakha 2 hours basi no kutsogolo kuti ilo wa 2 hours tiziuzana zoni ziko lathu silimayenda Brian chifukwa cha bodza anthu timanamizana wona mayo ndi ofera bedzalo nosenu ndinu anthu pena pake ositi akudi uyuyu yekhaikhai amangobwera kuzanena zanzachi iwe lero liyaya se usabwerezo ndili busy uyu akafika muze lero sidi kumala ndi munthu nkaneni kuti nakasi kodi bodzalo for 4 years kukhanda kunena anza kumabodza ndiye mwapindula chani zuyenda dziko lafika pati dziko tafika pa Dubai ayi ndi mabodza tafika pati olo 6 floor tamanga patipo 6 floor tamanga patipo koma chonsecho boza kukacha maboza tikatere ndiye kuti si basi ndikutseka titseke koma tibweraso will be back makumbukira pa film aswazinika amene akakuza kuti I'll be back iwe umaona ngati mina mawa amabwerera popopopo ayimsatero so we'll be back we'll be back and that is a promise tufuna tikonze dzikoli ndipo tiyankhula tufuna tikonze dzikoli zola zinenedwa kaya ndi ndani zamuli ndi chiudindo cha mtundu wanji zona kama kulonderani amfuti ife tizinena sitiopa mfutizo sitiopa chiudindo tidafakale timalikonda ziko ilili ziko lili silingamayende ni maboza ziko ili silingamayende ndi kutaya nthawi kumangopanga no akuluakulu 20 million people we can develop this country maiko ena they sat down and made a decision ndipo takuonetsani zitsanzo and anaita anatu osati tu ofuna kuti azauza zimene afuna kumva ayi pakuti pali ndani ku DPP kuli ndani wakuti ku UDF kuli ndani wakuti tabwe awa ndi anthu anzeru zawo tabwera anakulako regardless kulingwa chimani zona it does not matter the color of a cat ngati mpaka amene yamagwira khoso tisanene kuti iyayi wakuda iyayi mpaka yakugwira khoso. Can you say that again? It's a very powerful thought. It does not matter the color of the cat as long as this cat can catch a mice ndi futo la makoswe pamalo pano tipezea mpaka nekoswe amene akupha bwino ngwakwa asisha amene silingantenge chifukwa amene ndi mtumbu ayi amene silingantenge amene chifukwa ndi ngoni amene ni Malawi full stop abwere pano azathandizire Malawi izi tipema koso zomango yangana ndi kumena kuchokera munthu ngwa chipani wanji ngwa chani zatichedwe sagale akulu we cannot continue on this trajectory. We cannot continue, chief. We cannot. Who's benefiting? Who is at the end of the day? Ama wina ndi ndani amene amapambana
amapambana ndi amene wo amene amati It's not about Lilongwe. It's not about Nchisi. It's not about Dowa. No. It's about Malawi. The ability to do it. Awali nkuthekera abwere apa. We understand kuti boma limakhala ndale zozipanga ni kumene koko. We can't be doing ndale pena paliponse. Ku Capitol Hill. Ku Capitol Hill OPC ndale kamalo apa gate ya Capitol Hill paja ndi Malawi. Ndi Malawi pena koko. Tukatukula ziko lathu amene angatukule ndi ndani. Tiberanso. Ubi back. Nanga isine amene mangani nthawi ba. Kadusa ndi nthawi yaitali. Ndikufuna ndikuyamikeni kwambiri lero mwalankhula mwamphamvu, mwalankhula ku mtima wanga, mwalankhula ku mtima wa Malawi, and amene akuonera ife tilibe kampeni kumphasa. Ayi. Tikukuzirani mayeso. Yes. Kuti mukhoza kuyamba usintha mateyala pano. Yes. Chifukwa kutsogoloko kuli road block. Yes. Wakusokosera, wakukonda. Yes. Somehow. Wina adayimba nyimba kuti amene wogaira nsima. Yes. Ndi amene wakukonda ndi mbale wako ameneyo. Yes. Ndikuyamikeni kwambiri inu andevu za mwali. Zimatha wako. Pamene panso ndiye pamapeto a programu yathu ya Kwagwanji pano pa Kanema wa Times. Ndine Brian Banda, mdzukulu wa Ananjaiko, awa ndi awanda msisha. Ifo wakonda timangoti andevu za mwali. Tilalikira muno lero, mawanso tikulalikira muno. Kuchiritsa odwala ndi kumasula ndende. Tulusa ziwanda. Ziwanda za miseche. Titulusa ziwanda. Will heal all manner of sickness. Zona Chifukwa mbuye